Amangba pur ajak dangi anepdang tajung salem den. Maneni Yisu Khrista temeim salem onok lanurtemi abener. Tanüba asenok ajak shilem akia, Tsüngremji tajung tetidang ta külemi Tsüngrem dang shidi. Tsüngremji tajung. Tetidang. Tsüngremi moajang. Mezüng Peter tapu 4 tokong 10. Tsüngremer taochi tapu balala kü dang shirtem tajung ama, nenok shia sempet kaka agizüka alibaji kati ka asoshi amshiang. Asenok tamangertem shia ya, Tsüngremer sen telok, aser Tsüngremer ketdangser tajung kaka lir. Anungji tanü iba anogo tulu nung, külemi longjemer tanela nung akasüa, jangrabangra pa külemdi. Asenok ajak külemi dang ken züngdangba 244, Chubar Tenzükba Mapa nung ta pa külemdi. 284. Chubar Tenzükba Mapa nung ni pelar, ni pelar o kanga pelar, kecha nung amungotetba tepela, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibubar tenzükba nung. Chubar Tenzükba Mapa nung ni pelar, ni pelar o kanga pelar, anebu aküm ajanga atener, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibubar tenzükba nung. Chubar Tenzükba Mapa nung ni pelar, ni pelar o kanga pelar, baleni pa kü dak ni azüitsü, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibubar tenzükba nung. Chubar Tenzükba Mapa nung ni pelar, ni pelar o kanga pelar, ni akaba ajak pa nem agütsür, Kibubar tenzükba nung, Kibubar tenzükba nung, kü sempet ajak agi, ni tesünep tepela lir, Kibubar tenzükba nung. Maneni ken number 255, 255. Anemdang ajungdang aser ni kongtsütsü, onoki Yisu temeim oprokti. Alu arutsü nung tsükben tentsü aitang, tsükbok bener pelatepa aruti. Amena bener, amena bener, pelatepa aruti Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pelatepa aruti Khrista nem bener. Sangwa amang aser tatsük temokong nung, tetsübutsü makai temeim prokti. Alurua mapang tatemji arudang, tsükbok bener pelatepa aruti. Amena bener, amena bener, pelatep aruti Khrista nem bener, amena bener, amena bener, pelatep aruti Khrista nem bener. Kibuba asoshi timtem süta prokti, aiben asen mapa amajok saka, pa mapa renemdang, pai asen ajatsü, tsükbong bener pelatepa aruti, amena bener, amena bener, pelatep aruti Khrista nem bener, amena bener, amena bener, pelatep aruti Khrista nem bener. Maneni dang kenzüngdangba 404, Na alidakji sangwajang. Mapa tulu inyaktsü dang atatülima, nisangwa talangi meyokaka. Tila mapa nung temulung agüja liang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na alidakji sangwajang. Temalen nung mepet nai sangwadakjangma, na ajungdang bilema teli. Ne ken agi tejashir mulungji sangwajang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na alidakji sangwajang. Yangi na inyaktettsü mapa kar angutsü, nungja peti sangwa yalokjang. Ne ket agi taküm amtsük alemtsü akok, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na alidakji sangwajang. Tatemsa asenok ajak külemi noktaker, kenzüngdangba 310, teinyaktsü wadang ka lir, sarasadema asenok ajak külemi noktaker tendi. Teinyaktsü wadang ka, sentsüwangshi mapa, senti nelaka kümzüka, kotaktem südakja. Tang putu tenzüktsü, kü wadang temtsütsü, kü tashi ajak amshia, kibur mulungjia. Sarasadem dakjang, ne dak imla dakjang, ni kü tamang raksa tokra, tatem maka tasü. Tsüngremi kentenertem moajang. Deobar anogo tepela salem ajak dangi abener, ajaki meteta alitsü atema nüngdak kar yamai metetdaktsür. Mezüngbuba nung, asüng aonung aji 30th January 2023, tetsürtem küm tetenzük tenüngsang aser temoatsü meshia sarasadem sentong PB Fellowship tenla kidang 5 PM nungi alitsü, tetsürtem ajak arua atentsü metetdaktsür. Tanabuba nung 4th February, aji Saturday, tetsür tanela asüngsashi sentong Main Church nung 10 AM nungi tenzüka akatsü, kiyong ajak asoshi transportation renemja lir, ajaki iba sentong nung arua temoatsü agitsü metetdaktsür. Asembuba nung Music Makers Club, 4th February 2023 Saturday nungi Main Church nung 1:30 PM nungi tenzüktsü taoba mapang metetdaktsüba ama shirnoksa register sa lir, nenok ajak mapang shitak nung arutsü metetdaktsür, kar register masü lira fee ji tejen aser tasenbur ajak nisung shia rupees 500 alitsü. Nenoki Associate Pastor Music ajura 3rd February 2023 tashi nung registration agitsü metetdaktsür. Tasenbur grade 1 nung atentsübur ji tasoba küm 11 nungi shir tema agitsü. Pezübuba, taruba Deobar nungi aji 5th February 2023 Sunday School aser Child sentep tenzüktsü aki ama Sunday School anepdang 7 to 8 AM alitsü aser Child sentep devotional sentep mapang akatsü. Tsüraburtemi temulung nung yua atar tanurtem anepalua yoktsü metetdaktsür aser iba sendakba nung New Ministers Hill nung alirtem atema iba ya kanga tongtibang lir, mezüng Sunday School ji Imjin Guest House nung akatsü. Aser Child sentepji tang nungibo Main Church basement nung akatsü. Pungububa nung arogo calendar nung aliba ama 1st to 4th February 2023, anepdang 6 to 6:30 AM, fellowship ajak nung züngi sarasadem akatsü, iba nung asenok ajaki lungsua arua atentsü ayongzüker. Iba tekülem temer külen, tenzükertem kiyong asem nungi tejen, tasen aser teinyakdakpur ajak fellowship ka alitsü, anungji ajak ata alitsü mepishir. Saka tamasa nenoki Tsüngrem yimli aser pa temeshiba bushiang, aser item ajak nenok nem bendenloktsütsü. Iba tebur tajung temeshi amungnü Khrista zü nung süsemer amangba pur koinaka iba tekülem kilemboki aita lir, aser media platform ajanga meta balala nungi shirnoksa iba sentong nung temsema lir, tamasa ajak dangi anepong tajung den Khrista temeim salem abener. Amanger asenok ajak külemi longjemer tanela ka nung iba tekülem sentong agiba ajanga temoatsü tulu angutsü maneni asenoki ano sarasadema atati ta ayongzüker. Tanü kaba 2023 tenzüker melenteba sentep sentong nung Tsüngrem o jembitsü asen sanaker Mr. Benangsashi Walling alitsü, pianist Miss Kiran Sengla Jamir. Tetushi aser tekülem lanurtemi tanela nung ajung mesüa kanga ajunga aniko lanur dang kanga pelar, Tsüngremi lanur sempet taküm maneni moajangma. Iba tekülem sentep lapoka temoatsü mishia sarasademtsü Mrs. Tiamenla Longchar dang mepishir. Asenok den ni sarasademer. Tematima nung aliba kodaker Tsüngrem, ne tenüng asanger. Tanü anogo tajung, nai apoktsüba tangula agi, na külemtsü, ne tenüng asangtsü yangi arogo purtem koika arua lir. Kibur taküm Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür ni. Iba tangula ka magütsü asübo, Kibur taküm Tsüngrem, onoki mulungjemtet, aser onok iba lima nungi pilar alitsü. Aser Kibur taküm Tsüngrem, yareta nai shinga meyutsü. Kibur taküm Tsüngrem, aser nai timtema shinga meyutsüba ajanga, yangi ne süki longso longsoa onok amangertem, ne den külemi longjemtsü koda tajung ta iba tebilemba nung Kibur taküm Tsüngrem arua lir. Hallelujah, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, hopta piyong onok ajak mazüngi, pei pei ali mapa nung, aser ne wadang asoshi inyakdang, Kibur taküm Tsüngrem, nai moatsüogo, nai len aniogo, nai shisatsü agütsüogo, Kibur taküm Tsüngrem. Lendong timtem nungi kümzükogo, tasü lendong nungi nai kümzükogo, Kibur taküm Tsüngrem, item ajak asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Saka Kibur taküm Tsüngrem, onok alishi nung dang ali nungji, kangkenbo onok lawer, kangkenbo onok tetsüng yurur. Saka nai kodang onok yutsü, kisüng meyutsür. Kibur taküm Tsüngrem, nai shia aliba ama Kibuba kü sanaker ni kecha kia manangtsü. Iba nung Kibur taküm Tsüngrem, onok yaria tanü anogo tenet nübuba Kibur taküm Tsüngrem, iba kilemboki aitettsüsa nai moatsü nung ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, onok nisung shia temulungjang nung atepzüng nungi na tenzüktsü, onok tsübur koika yangi mena lir, aser koika media ajanga iba sentep nung tendaki, chirnur dang aser semchi semnur dang atepzüng nungi, Kibur taküm Tsüngrem, Khrista tsüngsü nung aser Yisu temeim nung anitettsü, onok tsübur ajak den nai jembiang. Atepzüng nungi koda arogo tenzüka, arogo meima, aser ne mapa inyaker, aser sobaliba nung, aser society nung, Kibur taküm Tsüngrem, aser pei inyakba office nung, school nung, mapa tilaka dang asaka, Kibur taküm Tsüngrem, iba nung jagi, iba growth jagi, Kibur taküm Tsüngrem, koda society yangludaktsür. Anungji Kibur taküm Tsüngrem, taküm kaba theme, atepzüng nungi ta Kibur taküm Tsüngrem renema lir, nüburtemi, amangba purtemi, arok aroka, shishia, ret retra, ibaji agizüktsü. Kibur taküm Tsüngrem, aser pei atepzüng nungi, mapa tajung inyaka aotsü, nai onok ajak den nai jembiangma. Kechiba asüngmala society kanga dang teraksa. Kibur taküm Tsüngrem joker, election aruragi, iba election nung pangdakji ne meyong asü nungji Kibur taküm Tsüngrem, nisunger temulungjang nung nai jembiangma. Kibur taküm Tsüngrem, nai shimtsütsü dang lir saka tashi aser sen agi koda temenen mojing aita, nisunger temulungjang nung yurudaktsür, menendaktsür. Kibur taküm Tsüngrem, ozü kaba nungi tenzüker Kibur taküm Tsüngrem temelenshi nai adokdakjangma. Kibur taküm Tsüngrem, azü tokshi, aser nükmerem, aser tamajung inyaktsü, kari nanga aji bilema lir mula item ajakji nai Nazareth nungi Yisu tenüng nung item ajakji samajangma. Aser na tangatetba nung, Yisu meimba nung Kibur taküm Tsüngrem, tajungtiba inyaka aotettsü, nai onok Ao legislatures tem, candidates tem, aser party workers koika lir parnok ajak den nai jembiang. Kibur taküm Tsüngrem, shiangertem asoshi onoki bilemteter, Kibur taküm Tsüngrem, kidang nünga mejanga lir, hospital balala nung, ICU balala nung lir, treatment kidang nungi wor, talang nung meta nung agidagi, shisa pulu süta ne dang khuret bena, sarasadema agiba nung Kibur taküm Tsüngrem na Tanela Temeshi sayadeni agi nai parnok nem nai taneptsübai agüjang. Kibur taküm Tsüngrem, aser shirnok kibong nung tasü nung agi tonger mangyimba nung lir aser nüktsü yima lir, Kibur taküm Tsüngrem parnok ajak nem na temulungjang nung ani süngzüka agüjang. Aser Kibur taküm Tsüngrem nai parnok mangli sangwali ta nai azüng meyaka meyutsü na parnok den tena liangma. Kibur taküm Tsüngrem tanü kaba nung, fellowship tenet nung, koba program tajung yanglur, tenzüker tasen aser tejen melentepa, Kibur taküm Tsüngrem adoka lir, nai iba program nai meshitejang Kibur taküm Tsüngrem, shirnoki kechisa inyaka, kechi agi na tenüngsangtsü, Kibur taküm Tsüngrem parnok taküma nai meshitejang. Aser iba sentong agidang Kibur taküm Tsüngrem, onok ajak den nai jembia ne temoatsü agizükdakjangma. Talisa ne sanagari koba ne otulu benarutsüba lir Kibur taküm Tsüngrem, pa taküm nai meshitejang, nai shisatsü apokjang, ne o pa pang nung nai anokjang, aser onok tarurtem, tangartem ajak temoatsü tilaka bo benarutettsüsa Kibur taküm Tsüngrem, nai pa ajanga nai onok ajak moajang ni ta, iba sentong ne nem bendang nang agüja nai meshiteja nai moajang ni ta ne dang mepishir nai koda mulunger imjidang sang. Amen. Ter shilem aser temoatsü tenla bendena sarasademtsü iba maparen ajayangtsü asoshi asen sanaker Mister Imsütushi nem bendanga agütsür. Talar ka yamai metetdaktsür. Tsüngremi moaja ki tasen asüba tepela aser temoatsü tela. Tsüngremer taoji nung kibong tasen ka küma, temoatsü nung liaotsü, tenüngsang temoatsü meja sarasadema telaba. Asama tebunger shisa pulu alidang, kinungpo anir jala jabaso, aser kinungertem Tsüngremi tesünep, Tsüngremer taoji agütsüba, aser ano maneni sarasadem nung yaritsüba telaba, Tsüngremi agizükang. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademer. Tamar nü kodaker Tsüngrem, iba temeshi anogo amung nü chirtem, ajemalua na külemi, aruba nü külemi, temoatsütem züngdanga, ya na nungi arur ta oba, temoatsü balala nungi iba sabang nung bentsüogo ne nem tenüngsang agütsür. Telabaji ne kanga dang pelar, tenüngsang agütsübaji ne kanga dang pelar. Anungji na kodak nungi kaba arogoburtem, nüburtemi telaba angudang, menerema ne onok repranga alitsü ta onoki tanela nung, onoki nükla nung angur. Iba sabang nungi noktaker ne kilir ajak tenüng nung temoatsü telatem meshita sarasademtsür. Tetelartem moaja sarasademer. Koba liarudang ki tasen ka moatsür. Ya na nungi moatsüba ta tepela tela agütsüogo iba kibong liaodang, iba kinung ya lia tekümtet tanela temoatsü senti angutsü. Iba kidang ya lia ne taochi nung lenania arishi talang nung, ne temoatsü züngdanga liaotettsü item temoatsü ne agüjang. Kibong tasen küma aodang nai moajang, liaodang nai moajang. Ajiji abulan, tejaklen, tesülen, azünglen ajak nung nai lenaniang, aser iba kibong tasen ya na metetba nung Khrista tiyongtsü ser, azük aru temoatsü nung aniang ni ta ne dang sarasademer. Atianutsür, iba alima nungi ajungken pilawer. Kinungpo anir jala jabasotem, kinunger kizibangtem, arogoburtem, mangiba tia nung lir. Iba ama tensa aruaka, kinungpo anir jala jabaso kinungertemi, O Tsüngrem, ne sentongtem onoki angateta, ne dangi arura, ajemalura, aser onok ne mulung süngzük ne agüjang, taochi ne agüjang, tesünep ne agüjang ta, iba sabang nung telaba, O Tsüngrem, nai iba nung ajak madak amanga telaba nai semdang iba mapang nung, ne Tanela Temeshi inzaki kongshiang ni ta, ne dang sarasademer. Telaba, telaba, balala, bentsüogo. Temoatsü tela, aser tepela teza, azük aruba balala, zünga meshiaka, tamang nung telago, nai parnok taküm kibong nai moajang, tershilem, ochisa temeshi sabang iben arutsüba, nai moajang, aser Oba Tsüngrem temulungjang tela nai moajang. Telanaka metelatepa kar lira Oba nai telatsü taochi nai agüjang. Kar sentong, moatsür sentong telatsü mangatepa kar danga lira, Oba Tsüngrem ya na nungi moatsür ta tarutsü nung telatettsü iba taochi nai agüjang. Item telatem ajak, Kibuba ne ket nung benanga adokja, Yisu tenüng nung meshita sarasademertem ajak, ne mulungsang. Amen. Tsüngrem tenzükba temoatsü nung ajemdaker lemsateptsü Mister Marsoba Imsong, minute 6 tang mapang pa nem lapoktsür. Yangi temeim amangba purtem, iba temeshi amung nü, koika Tsüngrem külemtsü asoshi aida lir, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem, onok süti angurtem ajaki lemsateper. Tsüngrem tenzükba temoatsü nung ajemdaker ojang ka ana lemsateptsü asoshi sarasadema noktaker. Aser iba ya lemsateptsü asoshi, iba maongka ngutetba asoshia, Tsüngrem tenüng asanger, aser sentong yanglur dang pelaba mezüngbuba lemsateper. Khristar arogo nung tenzükbaji temoatsü nükmen tetenzükdak ta nung ajemdaker ni ojang ka ana asenok den lemsanübaji, küm 5 tenzükdang, küm 10, küm 2, 3 ta tenzüka arudang, tenzükba to kodang tenzükar memetetidang, sitema Tsüngremi temoatsü nung aniogo ni Tsüngremi kanga dang yarogo. Aser iba tenzükba ya na khuret ka ama masü, saka maongka. Aser Tsüngremer temoatsü ta agiogo. Aji mezüngbuba lemsar. Tanabuba nung, ni lai ka asenok den iba reference ya kia lemsaner, Jungka Yadok 3, tokong 7 aser 8ji asenoki prangrabang. Tenzüktsü aser tenzükba maongka yabo, asen tashi agi inyaktsü atema masü, saka pa Tsüngrem tashi nung inyaktsü kishi lapoktsür ta shia angutsü. Anungji asen arogoi koba maongka nisung koika nem department balala nung tenzüktsü asoshi koba maongka lapoktsüogo, agütsüogo, yangji tenzüka arudang kanga dang temoatsü jenti ngua dang arogo, tanü iba temoatsüji lemsadi asü nung kü mapang jagi meperitsü. Anungji temoatsü ni dang masü saka tanü süti angurtem ajak kanga dang temoatsü nung tenzüka arogo ni ta iba pela shishia dang tenzükogo. Aser odang pela shishia tenzükbaji dang masü, mela kidang tenzükogo. Department balala nung mapa kechi lemzüksüdir, tulu tila ajak nungji dang, mela kidang, odang mapaji koda ser takok angutsü ta dang bilema dang tenzüka arogo. Ano Deacon Board meeting ya na, nenoki memeteta lizüng, onok average nung kunda pezü pungu, trok tenet ta shia amener, saka malakargo. Yamaji meeting menaka melak kidang tenzüka arogo. Aji kechiba malaker ta sür bangla, ni dang masü asenok süti angurtem ajaki melak kidang tenzüka arogo. Kechiba malaker sür bangla, asen jakdang, asen sülen, asen right left nung langka lir. Temoatsü Tsüngrem nungi langka busa angutsü ta bilema tenzükba agi, ibaji malaksüti na ta nibo bilema arogo, aser yamaji tenzükertem ya bilemer alitsü ta ni imlar. Lai kasa ano ni yamai benaruner, 1 Korinth 3 tukong 6 nungji rangdangrabang. Ni atem Apoloi tzü ain, saka Tsüngremi dang aji indaktsü ta kago. Tsüngremi indaktsüogo ya, asen arogoi asenok tenzüktsü asoshi maongka agütsü. Aser iba nung tenzükdangji, Tsüngremi koda indaktsü, nai aser ni meteta lirko, kechi nung indaktsü, sür bangla, sarasadem committee nung, aniokdang, ni sarasadem mashiado, ta bilemer alitsü, saka tenzükdang sarasademji shia tenzüktetogo, temoatsü nguogo, ano sayutsüngi committee nunga, yamaji ni koda sayutsü ta bilema aiter alitsü, saka sayutetogo na Tsüngremi indaktsüogoji naji aser niji. Tsüngremi indaktsüba temoatsüji. Anungji na küm 5, 10, 2, 3 ta tenzükbaji khuret sa metenzükogo. Saka ibaji maongka aser temoatsü ta tenzüka arogo. Tenzükertem ajaki department balala nung yamaji pela südadang, pela shishadang tenzükogo anungji Tsüngremi sayadi nung indaktsüogoji. Tatemba aser tzü ainbaja tongtibang, saka Tsüngremi indaktsü ta asübaji, tanela nung balaka indaktsüogo. Tenzükba wadang balala nung Tsüngremi indaktsüogo. Anungji, ibaji asenok dang kolisa lemsateper. Taküm asen arogo nung, süti angurtem ya nisung 200 tema süti angurtem lir. Anungji aser tamalen asen senior pastor-i shikoa do, asen arogo nung tenzüker ajak agi 141 ta shiko na. Anungji iba nungjagi 200 temaji taküm süti angur. Saka alishi nung ken tatsüka, mapang tatsüka asoshi ani süngzük angur dang ashi, Tsüngremer wadang nungbo süti anguba mali, taji asenoki angateti. Tatemsa, odang alishi nung tenzüka arudang, Tsüngremer wadang nung tenzükdang, arogo sentong balala nung tenzüka arudang, süti angurtemi sang, Mesüra bangla yangi külem tenzükertemi sang, odang temoatsü jenti, tenyaktetba jenti inyakteta arogo südi ta ni amanger aser ni bilemer. Aser iba inyaktetbaji Tsüngrem tashi nungi, tang ni lai ka nung shia aruba amaji, Tsüngrem tashi ajanga dang ashi, ne tashi ajanga inyaktepba, tenzüktepba maliogo. Anungji koba sa tajung inyaktetogo Khristar arogo asoshi, ibaji ano tali aoaloka inyaktsü asoshi, asenoki Tsüngrem dang temoatsü mishia sarasademdi arungma. Ano alima nung tenzüker asü nungji, onok noklang ana ser ta süti angurtemi tenzüka arudang, metok meperibatem inyaksemba kar dang alirbang, ajibo Tsüngrem tenüng nung tatok akiner, aser ano iba asoshi Tsüngrem dang maneni asenoki temoatsü mishia tenzükdi ni ta tenzükba, Tsüngremer wadang nung tenzükba temoatsüji, iba nungji kü oatemer, onok süti angurtem ajaki arogobur ajak dang pelaba salem lemsateper, Tsüngremi asen arogoburtem ajak moajang. Amen. Kanga pelar asen leniri temoatsü inaka arudang anguba indang lemsatepba asoshi. Tanü ya mixed reaction sentong ka, kar asoshi farewell, kar asoshi appointment mapang. Ta ni ya kü asoshi süti angur rongnungi ni ya ka lir, aser tang leniri koma temoatsü anguba indang lemsatepogo iba amaji, kangasa temoatsü nung aruba taküm ka ta ni ya iba nung külemi pa den yarisema telok dang lemsateper aser tanü iba mong tulu ka kü nem yangi agütsüba ya temoatsü tulu nung süti angur ni ta telok danga pelaba ka aji lemsateper. Tang mapang tenzüker melentepa mapang asen Senior Pastor Reverend Sindi Sashi ajanga agitsü mapang agütsür. Temeimba yangi menden aser asen fellowship nung pastor aser külem tenzükertem. Asenok alima melentepa liyonga aoba lima ka nung alir, aser kanga junga jangratema tenzüker anenertem, aser ano tasen shimertem, aser tetenzükdakpurtem ajak asoshi iba anogo ya temoatsü ta züngshidi. Ni yangi tanga aika mejembidang, süti angurtem tenüng ni zünga shitsü aser külen parnok nokdaka lia, parnok atema sarasadem mapang ka agütsü aser pelaba aser arogoi junger ta asüba onük jembitsübajibo tang jembiba amaji, ano senep tembanga ta aser külen mapang tatsüka, aji asenok amendang agitsü kechiaser yangi agi nungbo aji dang mapang agi asenok mesempettsü. Kohima Ao Baptist Arogo 2022 küm tashi tenzüker anisüngzük süti agirtem yamai alitsü, tenüng tera tamalen azüngerji tera talangba nokdaktsü saka sa aji dang asenok ken nokdakbaji dang ser mena mesü dang memeni dang aji nenok nokdaka lidaktsüner. Ni deacontemjibo yangi asen kiyong nung süti agirtem, aser tanga kiyong nung agirtem ajak deacon tenüngjibo yamai azünger asen kiyong nung agirtemjia aji oda nokdaktsü. Deacon taküm süti alurtemji item ya lir. Mrs. Tiamenla Longchar, Waromung, Mr. Kikalemba Dkhar, aji oya tilaba nokdakang, Engineer Sübongliba Setsü, Mr. P. Ajung Amer Changki, Dr. M. Temjen Longkumer Mopungchuket, Mr. R. Wati Imchen Mongchen, Mr. Marsuba Imsong Longkong, Dr. Watikala Longkum, Engineer Obang Longchar ta asenok deacontem parnok tuku alur. Mapangsertem asen kiyong nungi, kiyong asem nungi alurtemji yamai alitsü, Mr. Temsükaba Waromung, Mr. Süpong Meren, Mongsen Yimti, nokdaktsü mepishir, Mr. Sendi Tushi Kangtsüng, New Ministers Hill, aser külen Mission Department nungi sayutsüngi committee nungi alurtemji yamai alitsü. Moanungba Merangkong, Imtimenla Longsa, Jongpongsenba Longsa, Ajungla Jamir Changtongya, aser asenok tetenzükdak nung aortema kar lir, anungji late Yarnla Mopungchokit ta alitsü. Ni azüngertemji nokdaka dang atadaktsüner. Dr. Jongpong Soa Ongma, New Ministers Hill nungi, Mr. Imsemeren Longsa, Phizuja nungi ta alitsü. Sarasadem committee nung taküm küm süti alurtemji, Sateminla Asangma, Kilangmeren Longjang, T. Por Jamir Anaki, Yangerlemla Kar ta alitsü town nungi, aser New Ministers Hill nungi Mrs. Imcharenla Aliba, Mrs. Imtirenla Jamir Mopungchokit ta alitsü, Phizuja nungi Moatemsü Jamir Unger. Tenzüklatem nungi asenok süti agirtem, Talimenla Nokpu town nungi, aser Nokluchila Chungtia New Ministers Hill nungi, Chuba Yangla Mokokchung Phizuja nungi. SFC nung tenzüka lir alurtem yamai alitsü, Sentila Ozüküm Mongsen Yimti, Senti Naro, Yaong Yimsen, In Chubala Dibuya, town nungi dang alitsü. Choir membertem, parnok town nungi tenba ya asenok iba fellowship nung ya, choirtem aika süti alur, anungji aser choirtembo küm tatakzük maka parnok aika 2011 nungi tenzüker tenzüka arurtem lir. Mr. Moamongba Imchen Chungtia asen choir conductor, Tsüben Tilaji asenok den iba imatem dang oa tokogo saka la tenzüka aruogo, Narumenla Mulung Yimsen, Temsürenla Chungtia, Boryapang Changtongya, Lima Nüngsang Yaong Yimsen, Asongla Sanglir Mulung Yimsen, Jakjem Sashi Longküm, Imti Süngba Süngratsü, Tushiwabang Süngratsü, Yangermongla Unger, Imti Sangla Chungtia, Temsüyangla Longsa, Yimsübenla Chungtia ta alitsü. Sound operator tem rongnungi Mr. Talimeren Süngratsü, Sunday School sayurtem yamai süti agir, Mr. Satemeren in charge inyaka arogo Chungtia, Lipok Süngküm Imsong Ongma, Noksemtuba Ao Chuchu Yimbang, Arensoba Jamir Unger ta alitsü, aser New Ministers Hill nungi Imozenla Ongma, Tsükjemmenba Mulung Kimong, aser Tushi Jamir Longsa ta alitsü, aser ano Phizuja nungi Imkongaküm Longkümer Longsa, aser Tawa tashi teinyakdak yakanü Kibuba na alitsüogo Lulenbenla Longsa ta alitsü. Aser külen youth nungi parnok office bearers rongnung Mefu Nokdang, Networking and Media Longküm, aser fellowship core team nungi youth tem Nüngshitemjen Ongma, Imti Senep Aier Longpa, Imti Langla Sanglir, Mulung Yimsen ta alitsü. Aser New Ministers Hill Fellowship nungi Tushimongba Longjang, Imlipenla Longkümer Ongma, Benjongmeren Ozüküm Mopungchokit ta youth tem alitsü, aser Phizuja nungi senior youth lenir Imlinenla Kichu Kensa ta alitsü. Asen kiyong nungi dang masü saka kiyong ajak nungi süti alurtem 227 alitsü. Ni asenok den laishiba ka yamai azünger. Mati tapu 25, tekong 34 nungi 40 tashi. Idangji chubai pa tajichilen alirtem dang ashitsü, arung, kübui moatsürtem, nenok asoshi alima yangludang nungi renema aliba yimli semang amangang. Kechiyong ni ya liasü, aser nenoki kü nem chiyongtsü agütsü, ni tsüra liasü, aser nenoki kü nem jemdaktsü, ni ainer sa liasü, aser nenoki ni aniok, mangsa alidang nenoki kü nem abendaktsü, ni shiranga liasü, aser nenoki ni semdang, ni tepok dak liasü, aser nenoki kü dangi aru. Idangji parnoki asüngdang, Kibuba, kodang onoki na ya ngua chiyongdaktsü, ne nem jemdaktsü, na kodang onoki aniok, mesüra abendaktsü, kodang onoki na shiranga mesüra tepok dak ngua ne dangi aru? Idangji chubai parnok dang langzütsü, atangji ni nenok dang ashir, item kü atianutem, tilatiba rongnung ka dang danga nenoki kechi tajung inyak, aji nenoki kü dang inyak. Anungji, kübui moatsürtem, nenok asoshi alima meyaludang nungi renema kaba yimli semang amangangma, ni sarasademdi. Tematiba Kibuba Tsüngrem, iba lima nung arishi tatsü alitsü yangluba purtemi, iba mapang tatsü nungji mapang tajung alangzüka, shirnoki pei sempet tajungtiba, mapang tajungtiba, rongsen tajungtiba, shisatsü tangatetba tajungtiba agüja na tenzükogo. Kibuba Tsüngrem, item to onoki tila ka ama dang bilemaka, ajak to na asoshi inyakba ta onoki Mati tapu 25 ajanga angateter. Anungji kübui moatsürtemji parnoka ta Yisui ashiba ama, alima semang, tanelar semangtem ka danga süta meyoi nai parnok nem agüjangma. Aser parnoki Kibuba Tsüngrem tzü marok ka danga agütsür alibaji, Khrista asoshi inyakba ta, pelaseta asoshi iba süti agidakjang. Pelaseta Kibuba Tsüngrem parnok iba nungi O Tsüngrem anisüngzüka yujang. Aser pelaseta na tenzükba temoatsü ken tena iba sentong nung anentsüsa nai parnok Kibuba Tsüngrem aniangma ta. Arogo pur ajaki Tsüngrem nem parnok asoshi tetushi konang agüja, aser Kibuba arishi taküm tajung temoatsütem meshija, Tebu Tsüngrem shibai teti meimer, aser Yisu Khrista shiba taochi ajanga onok alir, aser Tanela Temeshi tatemba parnok den tang aser teti liang ta sarasademtsür ne mulungsang. Amen. Thank you. Amentsü telok ajaki parnok dang pelara ta shia asenok kentaka matini. Tsüngrem tenüng asanger. 2023 küm nungi tenzüker tasen shimbatem yamai alitsü ni deacontembo ajak azüngtsü aser külen tangarji asen kiyong asemjidang ni züngyong aotsü. Deacon, tang tashi nung parnok tenet nguteta lir, ano ka manguteti lir. Mr. Poryapang Jamir, Changtongya, pa town nung ya litsü. Mr. N. Wati Atsüngjanger, Mokokchung, pa Chanmari nung shimba. Mr. Lipokaba Longchar, Süngratsü, Liri nung shimba. Mr. Tongpanglong Changki, Liri nung shimba. Mr. Imlisenep Pungener Chuchu Yimlang, New Ministers Hill nung shimba. Mr. Imkongtushi Ozüküm Waromung, Merlita nung shimba. Mr. C. Rongsen Pungen Ongma, Payawo nung shimba ta alitsü. Mapangser tasentem yamai alitsü nenoka ni tenüng azüngdang nokdaktsü mepishir, Tali Nüngsang Mangmetong town nungi, Tiakaba Imchen Lirmen town nungi, Mr. P. Nüngsang Jamir Akoya New Ministers Hill nungi, Mr. Moa Chungba Chuchu Yimlang Phizuja nungi, Mr. Mepuyanger Mopung Chukit Phizuja nungi ta alitsü. Aser Evangelistic Committee nung shimertem, Mr. Chiten Aliba town, Merntushi Khar town, In Moala Changtongya town, Mrs. Atemla Kinunger town, Mrs. Moalila Chungtia town ta alitsü. Aser Phizuja nungji Mr. Bendangmoa Kangtsüng ta tasen shimba pur alitsü. Sarasadem committee nung Mrs. Alila Longkumer Ungma Town, Mrs. Sengkamenla Chuchuyimlang Town, aser Mrs. Noklu Chila Chungtia New Ministers Hill, Mr. Samson Tsütir Mangmetong New Ministers Hill, aser Mr. Temsenüngsang Kangtsüng Pizuja ta alitsü. Tetsürtem nungji kar kiyong melenshiba purtem lir saka parnok tenüng mazünger, aser yangi tasen purtemji Mrs. Nungshisola Longküm, New Ministers Hill, Imkonginla Chungtia New Ministers Hill, Moatula Merangkong New Ministers Hill ta alitsü, aser Moasangla Longsa Pizuja ta alitsü. ECFC nung taküm tasen shimertem, Rongsenlemla Aier Süngratsü, Town nung asütsü, Lanusenla Chuchuyimlang Town asütsü, Merenla Akoya Town asütsü, aser Imtiyongla Lemtur Mopung Chukit New Ministers Hill asütsü, Temsemenla Longsa Pizuja. Aser meim shiti atema Dr. Benjongtula Imchen Longküm ta alitsü. Music Ministry nung Mr. Bendang Longchar Süngratsü Pizuja alitsü. Choir tasen shimertem yamai alitsü, Ayim Jamir, choir conductor, tang teinyakta saka chula choir conductor aitsü. Moarenla Sanglir Mulung Yimsen, Yimsena Mopung Chukit, Rongpang Temsü Mongsen Yimti, Tiamongla Sanglir Mulung Yimsen, Anongla Jamir Chuchuyimlang, aser New Ministers Hill nungi shimertem, Mayanglepzük Kangtsüng, Moachila Merangkong, Sentiala Jamir Longjang, Lipok Tsüngla Süngratsü, Arnla Chungtia, Taku Senep Jamir Mongsen Yimti, aser Imsütula Longküm Pizuja nungi ta alitsü. Pianist ji Miss Menangkokla Yimchen Lirmen Pizuja nungi shimer. Sunday School tesayurtem, Yapangkala Longkümer Longküm Town asütsü, aser New Ministers Hill nung parnok asem shima lir, Mrs. N Asangla Lemtur Kangtsüng, Senka Meren Mulung Yimsen, Yimlikala M Pungener Mongsen Yimti, Pizuja nung Yimsünungla Kensa Pizuja, Sentimenla Pungen Jangki Pizuja. Aser Child Evangelism Fellowship nung Bendang Temsü Aier Longpa New Ministers Hill, Sentinaro Ao Mangmetong New Ministers Hill ta alitsü. Aser youth temji yamai alitsü, Mr. Imtisenep Aier Town Longpa nungi pa president shimer, aser külen youth nung lenirtem Jongpong Manen Ungma Teens Guide, Aküminla Mopung Chukit Teens Guide, Chuba Senla Longmisa Praise and Worship nung, aser Chubang Namu Longküm Hospitality nung alitsü. New Ministers Hill nung youth leaders tem, tasen shimertem, Yimsüsenla Pungen, Mongsen Yimti, aser Areninla Aier Longpa, Imna Senla Longkümer Longsa ta alitsü. Pizuja nung Yimsünungla Longchar Kensa, Tongtimenla Jamir Chungtia, Yimlisenep Jamir Sütsü ta alitsü. Kar asenok ano bendanglen aliba agi, ainlen nungi maruba agi confirm masübatem lir. Tang tashi nung 222 confirm sa lir. Ni tasen shimertem atema laishiba yamai azünger, Kolosi 3:12 nung, anungji Tsüngrem meyong shimtepba ama, aser temeimba, aria bilemba, temulung yimli bilem, tila kümba, ajemaluba, talang ka aremzükba, itemji sübuang. Timoti nungi, nai oji sayutsüngyang, mapang nung aser mapang masüdang jangrang, talang ka aremzükba aser sayuba ajak agi arjang, metongshijang, ajungshiang. Nai ajak nung teshisadang liang, timtem aremang, sayutsüngir mapa inyakang, ne tenzükba mapa apensang. Kolosi 3:12 nungi tanabuba Timoti 4:2 nungi 5 tashi nungi ni agiteta azünger, koi naka yangi tenzükbai aiter nenok pela shishia agizüker aser külen ni yangi nenok asoshi sarasadema mapang ka agir. Onok ajak dak tajungdang anguba tulusang Kibuba Tsüngrem. Nai yangi tenüng teta koi naka jatetogo. Arogoi arogo alimar yimya ama teinyaktsü apensa inyakaka, jatetbaji nai jatet ta onoki ne o ajanga angateter. Anungji Kibuba Tsüngrem nai onok metemsüba purtem, ne tetemsü mapa inyaktsü asoshi shimtetdang, nai onok Kibuba agizükang. Aser ne temeim sübutsü, taremzük sübutsü, ajemalu sübutsü, tila kümba sübutsü, onok nem sübudakjang. Aser ne o, ne tashi bener alanga lir mesütsü, atsüngzüka alirtem yaritsü, tezü aoba purtem onoki arja metongshija anitsü. Aser Kibuba Tsüngrem onoki ne tenzükba wadang apensa inyaktsü nai moajang. Tenüng teta shimba purtem kecha aser kibong rangben madak Kibubai balaka sakloka reprangangma. Arishi, taküm tajung, shisatsü, tamang, nai parnok nem agüja moajang ta, ne kübok nung parnok ajak amokja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Thank you, amentsü. Tasümbur koi naka itogo parnoka pela agizüka asenok kentaka matini. Tsüngremi moajang. Tanü ama special sentong nung mapang tara langa agizü küma toker, anungji teloki arema atasü mepishir, tara talang agiaka, aser shitakba sentongbo tang nung yang tenzüker ama agizüktsü mepishir. Tang asenok dangi temeja ken ka benarutsü choir ajanga. Naruka mesüka asen taküm, arishi kanga tatsü. Aliwa tang nung mazüngi liaka, pa tenzükba nung pela lir. Kü taküm Kibuba nem agütsür, kü mapang ajak pa meyong lir. Ni ne meyong kümdakjak ma, O Kibur, kü nela ne dak atsükokjang. Na tenzükba wadang nung nokdaktsü, kü nem tashi agüjang. Ne tashi kangi amokbanger, mapang ajak nung ni aniang. Tensa tia majunga juruta, yipru tulu liaka. Tatitangi ni menepa aruta, ni tetoktsü ma, O Kibur. Ne tashi kangi angubanger, mapang ajak nung ni aniang. Mapang ajak nung pai len anitsü, na Ao lensangwatsütsü. Nai sarasadem mapa tenzükraba, na tetiba moatsütsü. Kü taküm Kibuba nem agütsür, kü mapang ajak pa meyong lir. Ne tajungtiba ajak pa asoshi, kuli ser tajung ka kümdakjang. Na tenzükba wadang nung nokdaktsü, kü nem tashi agüjang. Ne tashi kangi angubanger, mapang ajak nung ni aniang. Kensü ola ten ano tetezü, tapet tajung asen choir ajanga telok dangi bener aruba asoshi kanga pelar, Tsüngremi parnok sempet aser taküm maneni moajang. Tang mapang nung arogo nungi tepela o Mr. Temjenlemba Longchar, minute 5. Temeim sentong lenir, tetidang akümtsübua aliba senior pastor, aser pastortem külem tenzükertem, Khristar azü nung süsemba amangba purtem. Tanü arogo tenüng nung kanga dang pelaba olen kar ashitsü asoshi maongka kecha nung pela süda nokdaker. Joti agirtem tenüng nung ojang kar yamai shiner. Khristar azü nung süsemba külem tenzüker tajungtem. Kapai ne tenüng jateta Kibuba wadang nung nungloktsüba mapa nung tenzüka arur küm 5 apensa alizüng tongtepba nedak aküba sempet tajungtiba agi kaba nung shilem tajungtiba agia mapang indok mesasai timtem tokrong tia ajak nung aremzüka arogo nung sünglung nüktang tajungtiba agi tangeta yutet ama na aser ner kibong nübu tajung shisa tajungi arogo kene danga kecha nunga tamakok meludaktsü arogo nungita takokba nung arutsübaji na aser ner kibong ajanga lir. Takokba asoshi nenok ajak dang arogoi kanga dang pelaba shisemer. Arogoi na aser ner kibong kangasa pelaba lemsatepba jidang masü. Tanü na tenzükba wadang nungi süti agir. Saka koba Tsüngrem nungi anguba maongka sempet tulu ne nem agüja lir. Iba ya Tsüngrem den tesendaktep kuli ka ama Kibuba Khrista sentsü neloker, aküm ni tepiyong jajang ni ta ibai Kohima Ao Arogo sarasadem lir. Tanabuba nung tasembur pela kizükba o ka shiner. Kibubar kümzüng 2023 küm tasen den Kohima Ao Baptist Arogoi kanga dang moa nenok nübu aser sempet tajung aika akatertem, Kibuba teinyakba wadang committee mapa balala nung küm 5 tenzüktsü asoshi arogoi sarasadema nenok nübu tajungtem agina asüngdangba ama kanga dang mulung süa hai haora nungloktsüba mapa nung agizükba asoshi Kohima Ao Baptist Arogoi kangasa pelaba den nenok tasembur ajak dang arogoi pelaseta agizükba osang lemsateper. Tatem nung ni laishiba ka imai azünger. Tsüngrem o laishibai yamai ashir, Khrista Yisu sepai tajung ka ama nai kü den timtem aramang. Saka temeshiba Tsüngrem tsübuba temeim aser ajemalu item arishiang. Tamang tongpang tajung nung rarang, teti tatem makaba taküm, koba asoshi na aja. Aser kuli jenti madang kuli o tajung nangzükba item taküm amdang. Amen. Tsüngremi tenzüker tejen tesen ajak tali moajangma. Thank you. Asenok den tang Tsüngrem o benarutsü asen sanaker Mr. Benangsashi Walling ajanga, aser onük Khrista o tongtartem. Aser iba lai Tanabuba Korinth 5:20-ji ni azünger. Anungji onok Khrista asoshi o tongtartem lir, aser Tsüngremi onok ajanga mepishir. Tsüngrem den putepa liang ta onoki Khrista tenüng nung nenok dang mepishir. Asen o jembir arudang asenok ken saksalema ken noktaka tali ni. Amentsü junger. Asenok telok ajaki shilem agia sarasadem ka külemi dang agidi. Tsüngrem tenzüka arur, jokola tanü tenzükertem koinaka anener. Asenoki Tsüngrem tenzüka arudang tesülenmi pa reprangdangra, nibo kenü danga jashiba ya meliasü, kenü danga nüksü mayimba anogobo meliasü ta asenoki meshitettsü südi. Tsüngrem tenzüka arudang meteta memeteti asenok nüksüyima, chiba, shinga ya mangur saka pei sasa takdang tulungtiba yir nüksüyima Tsüngrem tenzükba anogotemji tetidang asenok taküm nung lir. Amangba purtem, asenoki tanü tenzükertem koinaka anener, parnok atema sarasademtsütsü, aser iba den külemi, parnok nüksüyima tenzüktsü saji aji asenok dak tetsüng metsüdakbaji alitsüko. Aser ibaji na ya aser ni ya ozübo tajung dang yamai junga dang lia arogo, onok ozü kibongibo, nibo ozü taküm kü takümibo shinga temulung mirudaktsü ta asenoki meshitettsü südi. Tsüngrem tenzüker ka, Tsüngrem tenzüka arudang, chiba tenzüktsüsa na aser ni inyakteta lira, Aji na aser asen kibong dangi marutsü atema Tsüngrem dang tatok nangzükdi. Aser tenzükertem koinaka anener, parnok atema asenoki temoatsü meshia sarasademtsütsü. Tanabuba nung tenzükertem koinaka tanü anener, asenoki tenzüka arudang, aji Tsüngrem tenzüker saka nisungsa tenzüka Tsüngrem tenzüker asünungji, asenoki iba amala tatalokbatem asen taküm nung kar danga ajangshia arur lira, asenoki tanü aji tatok agütsütsü. Aser arogo nung aliba amangba pur ajak atema tejen tenzükertemi moaja sarasademtsütsü ta iba sarasadem kaji akiner. Külemi dang sarasademdi ne. Temeim Tsüngrem, Oba, na tenzüka arudang, Oba Tsüngrem, meteta memeteti, ni külem tenzükertem Kibuba Tsüngrem, temulung yurudaktsür lira, Oba ne tenüng nung ni tatok nangzüker, Oba tanü parnok tenzükba nung ken atema ani senzüka, Kibuba chuti agia alidang, parnok Kibuba tanü anener ta südang, parnok yurudaktsür lira, parnok atema onoki Kibuba Tsüngrem tatok nangzüka sarasademer. Aser yamaji Kibuba Tsüngrem parnok tenzükertem koinaka anener, parnok kecha aser kibong nai maneni moajangma. Aser Kibuba Tsüngrem yangi amangba purtema koinaka arua lir, parnoka Kibuba Tsüngrem iba temoatsü kasa temoatsü agi nai semdangangma ta, Oba ne dang mepia sarasademer, nai mulungba marangsang. Amen. Tanü asenok den sentong nung agüja aliba ama Tsüngrem o lemsateptsü atema Khrista o tongdartem. The Ambassador of Christ. The Ambassador of Christ ta iba nungji ajemdaker ni asenok den Tsüngrem o lemsateptsü atema benara lir. Mezüngbuba yangi Korinti iba agüja aliba lai tokong sentong aniri jangja jangja züngogo anungji ni lepshia mazünger. Saka iba o nung asenoki kodang reprangdangdir, asenokji ta aji o tongdartem ta asüba, Pauli ni ya Khrista o tongdar ka lir ta asüba ama pai ibaji ashir. Aser pa iba nungji tesüngmangtsü pride agir konang ama pai agibaji yangi asenoki angutsü. Aser parnok context nung kodang asenoki reprangdangdir, yangi ambassador ta asübaji pai kechi nungi angatet, mesüra ambassador ka, ni ya o tongdar ka ta asübaji pai kechi nungi agizük tangatetbaji asenoki kodang reprangdangdir, iba ya Roman administration aser Roman inyakyim nungi pai ibaji achiteta pai yangi zülubaji asenoki angur. O tongdar ta asübaji legatus ta aser iba nungi agitetba mesüra presbytes ta aser iba o nungi agiteta pai zülu. Aser yangi pai ashibaji, Roman pai angatetbaji Roman province, Roman yimli nung tapu ana, yimya ana nung category ana liasü. Province temji na, yimli temji, state ji tapu ana liasü. Aser mezüngbuba province pa nungji, kodang asenoki reprangdangdir, iba amala province nungji legatus ta asübaji, presbytes ta asüba iba amala, tetezü legislature tem, shima aliba, shibai ozüng yanglur parnok, na, legislature tem jagi yimsüsüdaktsür. Aser ibaji mezüngbuba province. Aser iba amala province nungji aji yimjung makaba, mesüra aji odang tetidang langka osang ka busa lia, chuba anema inyakba tesem tesem amala nungji, item amala ambassador tem ya, pai yok, chuba kübokji, chubai commission sa yoker, aser parnoki iba amala province nungji parnoki inyaker. Aser iba amala province nungji, aji unrest situation aika lir asünungji, chubai iba ambassador nemji tashi ajak agütsür, nai tajungtiba iba nungji yimjung alitsüsa nai inyakang ta asüba iba tashiji agütsür. Aser Pauli yangi ashibaji, ni ya arogo mapa inyaktsü atema Khristai ni ya commission sa yokba ambassador ta asübaji ni ya ta pai aji kanga dang konang ama yangi jembiba aser pai yamaji tangatetba nungji zülur aji. Paul ya Khristai yokba ambassador ka ta pai aji retreta agiba indang asenoki yangi angutsü. Tanabuba nungji, iba kasa ambassadortemji ano yimli aji chokolam ali, alima tasen ka maka aotsü mapang nungji item amalaji parnoki assign ta sür. Chubai assign ta sür aji. Aser chubai assign ta sübaji chokola iba limaji chokola asenoki par anema raratsü aser iba yimlibaji asen yimli dangi chokola integrate sa asenok Roman yimli ta aser parnokji iba Roman family ka nungji parnoka anioktsü ta asüba tangatetba nungji iba ozüngji agütsür. Aser yamaji iba ambassadortem jagi parnoki ibajisa inyak. Anungji bendangertem ta asürtemji kodang parnoki maka aor aser maker sülendo parnok to aji koker sülendo bener arur aser integrate asüdangji ya tena chokola Roman yimli kübok maliba to Roman yimli kübok bener arogo ta asüba iba tsütsüji parnoki amshi. Aser iba ambassador ta asübaji parnoki kanga dang retreta amshiba indang yangi angutsü. Aser Paul ya shibaji, ni ya Khrista osang bener aor, Khristai kechi inyakang ta aser ibaji dang masü saka kü mapaji Tsüngremi kü nem Khristai nungloktsüba tashi nungji ni memetetba bendangertem dangi aor parnokji Tsüngremer kibong nung aji Tsüngremer yimli nung anir aruba mapa inyaktsü atema Khristai kü nem iba tashi ya agüja lir ta aji ashir. Aser asenoki kodang ambassador mapa ya asenoki kodang tanü putu nunga relevance asenoki aji asenoki meteter, aser parnok mapang nungjia kodang asenoki iba ambassador mapa kaji kodang asenoki reprangdangdir, paji bendanger lima ka nung, bendanger oshi jembiba tesem ka nung, aser sobaliba tasen aliba tesem ka nung, chubai wang ta asüba iba tashi nungji pa aor yangji alir ta asenoki ibaji meteta lir. Tsüngrem tenzükertema asenoka yamaji Pauli yangi shinübaji ambassador ka ta asübaji na shiba den pela lir, na shiba den kasa temulungjang aji angateta kanga dang yabo kü type aja ta asüba nisung na, iba den aliba nisung ka mesüra iba jagi ambassador ka mapaji aji masüra ta meperira ta asür. Ambassador kaji, you have to go out of your comfort zone ta asür aji. Na pela aliba tesem, nai ajak meteta aliba tesem, iba tesem nungi na ayazüka aor bendang lima ka nung mesüra ne den kasa shisatsü nung kasa masü saka paibo balaka bilemer ja, paibo dang balaka dang inyakteter ja ta asüba telok ka dangi aor, oshi asenoki mangatetba oshi bendanger oshi ka jembiba telok ka dangi aor, aji alitsübaji ambassador indang mapa, assigned work of ambassador baji ibaji lir. Asenok Ao oshi indang ni yangi iba ya jembir masü. Saka asenok rongnunga kar Khristan jungjunga agizüka Tsüngrem oshi ya asenoki jembir. Khristai sayuba kechi koma liba lirua asütsüla iba oshiji asenoki jembir. Saka asen meketa, asen nisunga tena Khristai sayuba oshi mejembi alirtem aika lir. Aser Paul yangi ashibaji, the work, the duty, the responsibility of an ambassador is to go beyond. That's right. Kasa tangatetba nung alirtem masü saka na anema dang noktaka teti na anema dang jembir, arogo anema dang jembir, mesüra lokti anema dang jembir, item amala dangi wor aliba. It's not a geographical territory indang ashir masü saka item amala tsütsü na comfort zone nungi atoker wor aji jembitsüba aser alitsübaji ambassador ka indang mapaji ibaji lir ta sür. Aser ambassador ka indang mapa kaji kechi ta süra pai pa yimli, na, pa yimli atema teti jembiba nisung. Aser pa yimli indang tangar dang ashiba, yamai lir, tajung lir, arung, aidang, naya tendangang, menakdangang, tajunga ta shitetba nisung ka. Aser pa indang mapa jagi ibaji inyaktsü atemaji ambassador mapa kaji, o tongtar mapa kaji, ibaji lir ta yangi Pauli shiner. Tasembuba nungji, ambassador ka ta asübaji kodang ajidangdir, ambassador ka jagi, o tongdar ka jagi, kechi koma jembir international level nunga, international level nung pai kechi koma jembir, aser kechi koma pai inyaker, ibaji, par yimli nung alirtemibo, par country nung alirtemibo, yamai dang jembir asütsü. Aser parnokibo yamai dang inyaker asütsü ta noksa sayutetba. Nai ne yimli ajak ne tapubang nung bener wor tangar dang ozü yimli nung alirtembo yamai dang akok ta ashiba ama. Asenok Indian foreign policy ya kodang reprangdangdir tang ya, aji Jaishankar pa arur pai jembiba ya odang kanga dang post colonial counter dang pai jembir na. Aser international platform nung jembibaji, Indian foreign policy has shifted, na, has taken a very different paradigm shift. Kanga dang aggressive kümogo ta ashiba. Anungji India nung ya kanga dang safe bo masü südi ta ashiba, odang rating nunga asenok akidang nungi ajema aluba, India nung kanga safe bo masü ta ashiba rating nungji asenok alua lirgo akidang nungi. Aser yamaji, na, anungji ambassador ka ta asübaji nai aser niji ambassador ka, na aser niji ambassador ka ta kodang südir, nai ner nisung, asen nisung, asen arogo, asen Tsüngrem Khrista, pa indang noksa tangar dangi bener wor agütsüba aser sayuba indangji lir ta aji asenoki angateter. Aser Pauli ibaji shiner. Anungji Pauli ashibaji, ni ya Khristar o tongdar ka ta asübaji, ni odang kanga dang konang ama agir saka ni odang tetsübu tulutibaji, ni kü, ni I feel very responsible, ni kanga dang terrifyingly feel responsible na, ni kanga dang tsüba bilemer kechiba süra, Khrista sentsüwangshidaktsütsüba, aser Khristar arogo sentsüwangshidaktsütsübaji, aser tangari sembadaktsütsübaji, kü dak tuluka keta lir ta Pauli yangi iba lai tukong nung asenok dang shinübaji asenoki angateter. Ambassador alima nung aika lir, o tongdartem, level balala nung, state level nung, national level nung, international level nung, asenok o tongdartem inyakertema, aser ibaji profession sa inyakertem aika lir. Saka Khrista o tongdartemjibo kanga dang unique ka lir ta ni aji bilemer. Aser kechiba unique na, tera balaka lir. Ajak dang nungi Khrista o tongdartemji tera balaka lir. Aser ibaji kechiba ta süra Khristaji tera balaka lir ta asüba jagi, Christ is unique. And because Christ is unique, the ambassador of Christ should be unique. Aser ibaji unique, tera balaka ta asenoki angateter. Aser Khristaji kechiba unique ta süra, asenoki kodang reprangdangdir, Laishiba nung, asenoki the contradiction that has come together na, idea balala ana, odang kenyongi balala, saka iba idea balala anaji Khrista nung longjemdaktsüba indang asenoki angutsü. Aser ibaji uniqueness aika lir, aser ni atema iba the uniqueness of Christ ji ibaji bringing two different contrast idea and letting them meet in the life of Christ. Khristaji chubatem madak chuba, Tsüngremji chubatem madak chuba ta asenoki azünger, Laishiba nung lir, asenoki meteta lir, saka chubatem madak chubaji nashi kika nung pa aso. Khristaji temeshi Tsüngrem lir ta asenoki meteta lir, saka pai temenen purtemji kanga dang meim. He is righteous, holy, but he loved the sinner with all his life. Pa taküm ajunga agi pai iba temenen nung aliba nisungtem pai meim. The contradiction baji ibaji lir. Pa ya tesüngmangtsü ajemalu sa alimai aru, aser paji ajemalu Tsüngrem ka liasü, saka kodang pai jembi mesü, iba mapang nungji ozüng sayurtem, tesayurtem atena, iba ya, pa ya kechi nungi iba authority agi pai yamai jembir ta asüba asenoki contradiction ajuruba indangji asenoki angutsü. Khrista kodang kangki nung pa asü, iba mapang nungji kangki nung idea balala tapu balala ana longjembaji, Khrista taküm nungji Tsüngremer terasabaji kangki nung meimchiri angutsüsa jungkai adokdaktsü. Saka iba den külemi ano Tsüngrem Khrista nungjisa Tsüngremi ni nenok iba tashi meimer aodi ta, Tsüngremer terasaba aser Tsüngrem temeimji kangki nung ajurudaktsü, aser jungkai adokdaktsüba. A very, very unique Christ Tsüngrembaji asen Tsüngrem ya lir. Aser pai, asenok meimchiribo aji takok angubaji tashi agi takok angur, na? Human wins by power. Asenoki tashi ali nung na asenoki kokogo ta asenoki bilemer saka Tsüngrem Khristaibo temeim dang asenok ajak akoka aji. Aser Khrista indang uniqueness kaji by losing everything, na, pa akaba ajak sa, aji pai agütsüba yong, pai asenok ajak alangzük ta aser. He gave everything that he had, even his life, because he wanted to win over us. Ta asübaji, that is the uniqueness of Christ baji, ibaji lir. Tsüngremi asenok Khristai yamaji asünung, Tsüngrem o tongtartema iba kasa tsüngsü nungji pai asenok jajadaktsüner. Ashiko, yangi amang tenzükertem, tanü süti alurtem ya, ni iba mapa yabo minyaktettsü ja, ta aser tenzüker alitsü süti karibo na. Aser karibo ni iba yabo odang taküm nung minyakdangba mapa, aser ni odang kecha knowledge mali, aser kanga dang ni odang kanga tsübur ja, ta aser tenzükera alitsü akok, saka tenzüka arudang, nai nisung aika temoatsü ngudaktsüba takümji nai na asütsü nung koda. Tasenbura yamaji asütsü akok, ni yabo mashia ja saka kanga dang atentsü ta, Tsüngrem tenzüktsü atema asenok arur. God, Tsüngrem, Yisui sayuba lenmangbaji iba ya lir. Pai timtem ka liaka, khuret ka liaka, ibaji pai toka na len anitsü ta masü tamang liaka iba ajangaji na len anitsü Tsüngremi ta asübaji pai indang method baji ibaji lir. Na kechi tesüng, nai kechi tetsübutiba lir, ibaji nai face asütsü, aser nai koktettsü saji Tsüngremi pa taochi nung na aser niji len anir. Asenok tsübu süta tenzükba, Tsüngrem tenzüktsü atema tenzükba do, Tsüngremi tanü na süti aludang, Tsüngremi atangji ni takoker tenzüker ka ama tanü süti alutsüsa moatsüogo na, len aniogo na, ta asenoki meyipa reprangra asenoki kanga jangja metettsü akok. Tsüngremi asenok dang Yisu Khrista indang uniqueness baji asenoki kodang reprangdangdir, pai inyakba mapa tajungtiba aser ni atemabo ya kanga tongtibangtiba mapa ka ama ni bilemer aser ibaji Khristai asenok tangar dangi maodang ni asenok sasa pai asenok dangi jungkai adokdaktsür. Ni shiba ibaji ni bushitettsüsa Tsüngremi kü takümji kü dak jungkai adoka pai sayur. Aser ibaji asenoki kodang reprangdangdir, discovering oneself is the greatest discovery ta aikati ashir. Ni tenzüker kar dang, mesüra amangbabur kar dang, na iba yabo yimya majunga ja, anungji melenshiang ta asünung temulung yirutsü. Kü danga, pastorba na yabo melenshitsüla ja, yabo majunga ja ta süra, niji meteta memeteti temulung yirutsü. Asenoki asenok sasa, asenok dak aliba tashi maiji kodang asenoki asenok sasa ngudir, iba nungji temelenshi tulutiba aser tejangja temelenshi paji ibaji adoker. Tsüngrem Khristai ibaji inyakteter. Asenoki kodang Khrista anasai odir, iba mapang nungji Tsüngremi asenok takümji jungkai adokdaktsür aser asenoki jangja meteter. Tsüngrem tenzüker ka, maongka tulutibaji, anogo shia Tsüngrem den jajadang, na ya mapensa ode, na ya aipelendar ode, na ya temenenlar ode, saka ni na odang angati taochi nung na meimer aser ni tenzüktsü atema na nem iba maongka agütsür ta asübaji Tsüngremer model baji ibaji lir. Tsüngremer o tongdar, Khrista o tongdar ta asübaji asenok kanga dang maongka tulu lir, aser aji amangbabur ajak dangi iba title ji agütsür, saka ano tanü tenzüker tejen aser tasen melentepa sentong asünungji asenok talisa arogo aser arogoi Tsüngrem tenüng nung koinaka tenüng jateta lir, asenok dangi iba Tsüngrem o ajanga Paul-i ashiba ama, na ya Khrista o tongtar ka odi. Anungji ne tapubang nung Khristaji shibar, Khrista arogoji kechiar, ibaji na koleni odi aruaka nai aji anir senzüdarko ta asübaji ibaji agütsür. Aser pai yangi Khristaji unique ta asübaji pai bo takoker tamanger ka kümdaktsütsü atema pai item ajakji aji sayur asünungji, a unique Christ and a unique ambassador baji na aser ni jao. Aser iba nungji asenok dak temenen lir saka Tsüngremi temeshi kümdaktsür, different ideologies ji asenok taküm nung ajurudaktsür. Tsüngrem tenzükba nungji asenoki aodangji temenen lar saka temeshi mapa inyaktsüsaji Tsüngremi asenok ernemtsür ta asüba oji iba ya lir. Anungji asenok ajungba agi masü, ni temsa lir ta asüba agi asenok Tsüngrem metenzüker saka Tsüngrem taküm nung, Khrista taküm nung kechi koma idea balala ana aji longjemdaktsür, iba ama asenok takümji mokokmin tashimai temenen agi sünga liaka Tsüngremi apensadaktsür, iba ana balala, idea balala anaji asenok taküm nung longjemdaktsür, Tsüngrem tenzüktsü atema asenokji ernemtsür. Asenoki Tsüngremi Paul ya ashiba ama ni Khrista o tongtar ka ta ashiba ama asenokia Tsüngrem tenzüktsü atema koina kati aji nangzüka ni jokla küm koika saka Tsüngremi melaba anogo mapang tashi Tsüngrem tenzüktsü ta aser asenoki nangzükogo, nenok tenangzükba Tsüngremi moajang aser yamaji tenzüka aodang asenoki Khrista aser par arogo alima dangi sentsüwangshidaktsüba o tongtar kaka asütsü Tsüngremi asenok moajangma. Lai o nung ajemdaker Tsüngrem o tarok asen sanaker ajanga benaruba asoshi kanga pelar. Tsüngremi asen sanaker taküm aser pa wadang maneni moajang. Renema aruba sentong ajak akiyonga alua joko tatemlen kati arur, asenok telok ya shilem akia ken ka tenti, ken number 256, 256. Choir-i anir külemi noktaker tenti. Tatem sarasadem teloki külemi agidi, aser iba sarasadem tembangtsü asoshi asen onok jembir sanaker dang mepishia atar. Asenoki Tsüngrem nem tenüngsang tulushi maneni agütsüdi, koba sentongtem agia aruba ajanga asenok temoatsü tulu nguogo, Tsüngrem nem tulushi agütsüdi, aser iba ita asoshi ya tatembang deobar sentep sentong, ano taruba ita, tasenba ita nung, kobasa sentong agia aosüba lir, Tsüngrem leniba teyari meshidi, aser anünga aliba küm peyong sentongtem asoshia, Tsüngrem nungi tashi tasen meshia, Tsüngrem teyari leniba meshidi. Tanü sentong nung ata lir, ajaki tajungtiba nung, sempet tajungtiba agi, shilem agiba asoshi ajak dang kanga pelar, ano media, audio aser video, parnok department ajanga ano tajungtiba nung ajayangba asoshi parnok danga pelaba aji lemsateper. Anungji asenoki külemi dang longjemer sarasademer iba sentep sentong tembangdi. Oba Tsüngrem, onoki ne dang sarasademba nai melangzü malir. Onoki sarasadema arogo, aser nai asangsang nung tanü iba temeshi amungnü tenzüker melentepba sentong nai maneni takok manung len aniogo. Aser ibaji dang masü onok ajak taküm meyipa reprangshiba mapang ka katettsüsa nai iba sentong temoatsü nung len aniba asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Tenzükertem, parnok Kibuba Tsüngrem noklang anasür ta, parnok tanü tatsüka atema anisüngzüktsü atema arogo nungi süti angur. Parnok Kibuba anema aliba arishi nai maneni moajangma. Ano parnok kecha aser kibong mapa lokti balala nung Kibuba Tsüngrem, ano Kibuba Tsüngrem parnoki inyaka aotsü sentong aika alitsüogo. Anungji Kibuba Tsüngrem item inyaka aodang, ne leniba meteta Kibuba, ne teyari meteta, na tatemba meteta inyaka aotsü nai maneni moajangma. Ano Kibuba Tsüngrem, tenzüker tasentem koina kati Kibuba Tsüngrem nai ajaba angashia, parnoki na tenzüktsü ta nangzüker, aser arogo dangi Kibuba Tsüngrem yamaji parnoki hai ta shiogo, parnoki na tenzüktsü atema hai ta ashiba nung, parnoki arishi anema aliba temoatsü, aser yamaji memetetba tanela ali rongtsü ajak temoatsü atsütsü parnoki hai ta asüba mapa ka kümdakjangma. Oba Tsüngrem, onoki Kibuba ne o nung zülua aliba, ne tenyari kechi Pauli kechi zülua yutsüogo, iba ama Khrista o tongtartem kaka ama onoki litettsü, nai maneni onok nem tashi aser taochi agüjangma ta onoki ne dang mepia sarasademer. Ano mapa tuluba aser mapang talangba lia aotsü liasü nung Oba Tsüngrem, ne teyari agina onoki ne dang mepir. Onoki iba tekülem ki toktsür senshia alidang, Kibuba ne temeim Khrista taochi aser Tanela Temeshi tatemba onok ajak madak liang ta ne dang mepir, nai mulungba marangsang. Amen. Atalitsü mepishir.